Tatpo, tatpo atai. Kayum bí tatbéyam sodanyapé dé. Hei, atai bísin, okkom édémpé ludak níka. Donyi aro. Kai goru bulu sim gomnang ko. Supak bo gíkanyi kulang atai. Gíkumane mi okkom oiban. Okai ager dun atai nokké? Ma, ager émnam dé kama baru. Ho, kintobo, kintobo. Okkom kintobo na atai. Kayum bí gídak. No room so ajjok tayal dubo to. Ngo gíl goron golak mungko. Sa, aiyépé atai. Ayang. O, Kayum, kapikan, supak pono dorikaji? Babu, ngolu dula, gílendamap dunga. Ayang, no aipé todírkan? Sé moi todírnam émdam. Nom panam légang ngo, sikoyu amo bosin toyala duye. Ayang. I love you, Kayum. Nom panam légangé, rowém lodém durop gela, dubém romla dung. I love you, Kayum. Oh no! Tajatai no Sonbo lumulo Kayum bí accept mai. Anki éla nolukkolok ager gene kore ni accept mai. Kayum bí gong. Dekko ami takoro bí kada gong. Kayum ké légang lodi sé ngo sé Ayang lamté sé ngo toyala. Rasa pai no médír yo no kapé kapé gam bidaguni no Kayum bím labiru eku. Ras, si mondiaro no lokkem gíbo gekula, Kayum sémpé lubidang. Kintu bol. Ma, ngo lulamai, ngo kone ngo anpida. No lupa lagima. Lokkem lulang. Lokke bí appíng agerém gerbong. Ngok aminé Raja. Ngo mépomala dumílo सबको मिलेगा मज़ा। Kayum ma ajo dupong duga. Okko kapika? Mane agom dé. Oh no! Okko mane mane ngom dupana mangom lutope. Raja kai bí nom aipé méram dak. Odokké nom aipé méram méman tatbom bilang kum dak. Okko, Raja bí ngom aipé médag. Ngom aipé mén tani da agom ma gíge lusulangam. Odokké ngo agom lubiye. Ayang, Raja bíné ngom aipé médang émna ludagan. Émpila aipé posudung. Are, édé okko posopana mago. Aipé médang bulu médang suto, méma mémam suto. Bas. Ayang, Raja bulu bottan tani. Bím aipé mémamín ngo moka iye jiba. Aidak Kayum, no asin do okkom na médak jin, nadam mito. Are atai, no so okkom atai tellaru? Are agom sagom lumaji, Kayum bí okai lutone okkon? Ma, kapisin ma. Kayum bí okkom sin lumapé no sattar tellarun. Kayum bí okkom luton, ngom luto. Raja bí na Kayum mé aipé médang émna ludang. Hei, ajo na ko. Raja bí min Kayum mé aipé médang. Kayum bí tu Raja mé aipé méma. Émpidagom, Raja bulu miramné taniya. Ngokké ané abu bíro bírmang kaman taniya. Hei, no okko bíro bírmang? Ngo nok bíro mane? Ngo bíro bí mésu mane? Hei, are bulu mapak tajo na ngoma. Kai kai supak langko. Kai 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 kai. Kayum, dupong ka? Okko kapika Raja? Mane, supak agom sém nom kapé luya song. Mane nom ngo aipé kalik suda. Aipé aipé méda. Okko, ngom aipé médag, nom aipé ménam no durore kota. Ngo nom amik sok takodam pakar. Kayum, no kapil bujima? Nom ngo aipé aipé méda. Raja, no ngo ukkuto de. Aya. Oh, Kayum. Ngok tutong munna nom tatbege molo, ngok asin sé rongki rongki lasina gomoda. Anti gelam longo ko nok tutong munna nom tatbeg mai molo, ngok asin sé aipé kida. Sé Ayang. Kayum, silo ngo asin sé aipé kidung kinnang. Kapila Ayang? Sémpé aipé mémín sokoma joso. Nané panné, napak bompé kémna, Aipé pésadak kayung. Ayang, ngonyi aipé maman suku araso. Néné pané né anagum, népansulam aipé. Kayung. Kaku. O. Tenlai dungai. Ko tenlan dune, sé je ingko dung. Nonyi so ba gine. So guru mai. O, so tetpo tajo. Tetpoto. O, odokké nonyi ka? Oko ager gídung ane? Oko ager lo gítungai mane kaku. Odokké nomna bostu apa dekhai ka gítungai. Bas. Kaka sém kangkítoka. O. Sé ngo kono ko no? Sé kon sé ko sé? Kaka, nogé masuk ke tokela, jaba diba mane hidamba, payung du, okome kale tukasan. Sok aminém okom tan? Kaka, sok aminém Ayang émta. Okolo Ayang? Riksi ko amin. Kaka, simsiro omang ana bo yeru yeru gela amin gebak. Ainé koko kanggela bibakto. Édé, pímsin kapopang. Kaka, doying okona modungai? Oko doying? Ena ngolu, raja ké bimon aimain. Sé kon raja ké? Sé gago? Télé, batta Gobin ka aruku. Kaka, nosin ajjoko mami sukal kapotoka. Ngolu ajjoko gubang gubabo. Sa. Dupoto koreng. Okolo bukan no? Babu, budi ajon kobo buka. Ajon na bukan na bukan? Ma aro babu, ajon kobo buka. Ayat sé. Ayang émnam ko sékon babu, ngo kangkin mang. Kangkin mang, eh? Kangkin manam séwo moyok konanga. Ayo aida ngo, ai mai mai mang. Kindomon, aro agom dem lusuto. Ayat sékon? Babu, ngo ayabum aipé mara. Ayam aipé mara gai. Pésin degap kosin among gamang, dungkodak ko kosin gamang. Topi topa mana to? No gege lokum dola turi na. No aipé maru ne kibu. Bím aipé manam dém, silo kolo kada sin no mitpan suto. Babu, ngo kapisin mitpan. Bang supa eno. Eke mamura agom kamu mai. Kindomon. Nok légapé ngo inungkum kabil natak. No raja kapé bin. Ma babu, ngo kapisin aya mitpan namang. Ayabu sin ngo aipé mara, ngo sin aya aipé mara. Ngo raja kapé kekelam kapisin ma bonto ramang babu. No mitpan supai. No ngok luna magom tatparu e. Kapé ila no, raja mage layang ké bimunu, no masurang, no babu, sé moni ade sé, kana ni ké malang no. Ayang. Rajakai ebar Kayum mamom paragubon, no asin na maporan. Émpigéna. Rahul, no émpigéna émgel dupa duje, doi kapido? Bínyik aipé mangum sunam na mapakam sulai kolang. Bínyik aipé mangkam sunam mangkam sumanam dé. Édé bí ngok sé lak kya lak sok agerong. Ngok aminé raja, ngom pomala dumilo. Sabko milega maza. Kapikan, supakpé Kayumbí gípítoma je. Doyi sé sin adubo. Sobo sém sin gobum kan kangkubo. Émpigel supakpé Kayumbí gípítoma je. Aya. Kayum, gípídubon. Aya. Nom na ngo agom ako lupang naman. Oko agomén Kayum? Aya. Ngo sin nom aipé madagai, no sin ngom aipé madagai. Émpigélang. Émpigéla okko Kayum? No lumalang, ngonyi aipé manam sé turyara duyemna. Lupa émpigélang. Émpigéla okko Kayum? Ayang, ngonyi aipé manam sém, sogoluk lepo. Okko? Kayum, no okko agomén ludun na démpé Kayum? Ngo ajjo dokkobo, oyok ayang patoma. Oké ayadé, okko isong, ajjo kosin ngom baum kinchu motoma. Ayang, ngo nokké bupé mono, sé mopusto, baum kaikumai. Ayang, no ngom mani. Kayum! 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 Ajokai, subang nok asin dé méporagon. Ngolukké amin ajom lula dong, oko oko sinta panang. Raja kai. Éggoto purmai mamon luluktopen aro abo bomnin ken. Ajo né raja kai, mamon lutopen, aro habék tanggo bomnin digamna. Aro da. Oi, tatbék do. Ei, luna do, habék bomnin na gito. Ei, okkom gal, asin beli bito. Okkom so kalo, yang kanggo. Yang sapa lupa lagi. Glenda. Malikki. Malikki. Glenganggu. Ngai besok ke glenganggu. Ngok asin mapo mola manam nadam ngok kati. Glenganggu. Mébakon. Ngongko lamté major kon kamikaze. Ol longo longo ngo mésula dungai. Nom ngo léko manggom léko yamné pé langkil kapang. Ngok aminé raja. Ngom mépo mola dumílo sabko milega maza. Émpigela ngom médír momílo sabko milega saza. Glen gago. Ayo pada ngo undok gago gago de. Aso asopé nupin bomdung angkésém nokké ayadé miksé sikurpé bidung kinsumapé amik sokké biter kamapé. Oiya nok ayangané dongo bayut suto, oiya nok ayang siya dengom yayuto. Sorga sutingom marik sute lekongko turdakso lekongko ya donga mokso. Kayum! Kayum, no okkom ipé émna médun? No simat done Kayum? Mayang, sé mobo sé ngo tura dutaini. Sinam dayara. Sékko médémpé lutun no Kayum? Sé mobo sé ngo agom pénamé séko singkama ngom simote. Kayum, no kapil édémpé lutun? Ngo dumalang Kayum. Ma. Ayang, ngo léko amin. Nok lédo duhun pé molo dolu tani okkom na mayan. Kayum, amme okko émdaggom, nom ngo mépol duboi Kayum. Kai Kayum. Nok ayate ngok mikpé so miksé bilato.